Bukha. Dino ang bayan by gari by no kipil tomani by ni kampai nga horo share berkembang nga easy quarter GBT easy quarter the turning lo tom bisa itu tadi nga tom tamang kha ini bethagen naik ini bethagen man bethag mane jo ongkor lega ongkore by sen tom driver cost le yang locally tin bor kana romi to anurumi to bazar khalega nantang hai ke sal sekarang angka angka nasa kisah senang mau kok sana sudah tahu apa baru tahu hey nor nasa khaja nor drugs nasa nor amtika tai khaina masa ke anak taga kan start khaja tangai taga ini anta khorong to khorong boro taga mo khorok taga ano drena khitar khosawo taisa drena khitar taga khosawo anta apro hinta taisa nuk ka baino yakti sawo bain tang yak tisar ni arab borok nor thangmani taisai jungno bunasar khaiga ono taka bain hawa khitar ro bain hawa khitar ro nga angpana pro polate am deha komena kha apro nga taisa borok jung lathi ro suka buka nga apro no chili mugaro bokma kha bain chen kma kha ram kma kha use khelega borma sawo hani sumpro borok sawo jeng orang di lokal jeng orang di klub ni member tam khaine ne amtika ano masa ke dagar le ya boro ka kutul le ei nor pahar ngor tam heram dar kuno ne tu or kuno pahare wansani kok phas phaya jeng or gar tu tayo jeng kok sana hin jeng bathar man no tangam de kok sai na ar jeng khorong to kan ka apro jeng ta jeng pula le ka man gen jeng le ka acha tom driver bekhen rong kok gama la ni so tom driver bek kok sorry ro sai na khanga ra na ini ro sai pai se bor bini ko sandi ke thangi sipai ka to tangi pe ka apro sa apro jengbo kok pai no jeng thangna nai to man apro no bor an patha ge tikle am ke kok sa an ga ta to apa ko tom driver lo dis thangi sipai ka bo thangi pe ka acha bor te kok sil zaman kaisa ar po doctor kushit tam jani kaisa bo apro bo bulan mana kesarap kayu jekro bulai tungo amne kesarap kisa sanding pro bokato cek apro kayu ciri koge kita hoise ini ya apro sabu jani sungo bono sabu nono ini bo apro sauta I am a dash doctor ini ini bo kai an bukai sasi gue an thapero an kaklabo o lathi lo ka epre ang to an defense kaine bilena ang to bring ang bon ka thapero ka do ke ulo ke bosaw no shishi ang sabo ang doctor kaisa hin sabta akon je incident no khathi ase angkha chung kaisa mane ano amte situation ang like je jaga ang ani brother no bote khane thangmani ani bukne sasi ge ano to ano shiklai ani manai be phai amte hai 4-5 minute rom manai be ang literally mane hak khai se chungma tong le shooting thika pochizona tizona phai lathi phai ani manai pura or rogo ubutung am sekala thil bikan no khang bai ang pan ani mane bai ang tam saka o situation no chung se bahai ma tong ka chung feel khai ka ano am seke assault bukhai ka boro moles bukhai ka boro rom ka tam ang kai se buri borok ang camera obo buri boron bak oni kisu but ang kai se fighter ang oron bag ang justice nango o situation ang tes thangna o situation tam ka chung kni kabak lai literally om te ni ma sale ka chung tong bosau bai ang tong ang sau mane ang tong bokrok bai am dekhai se protect busak to protect khamel lo ba jago bai protect khane bana bokrok go sing se am dekhai se protect ma khai tong si te ang kaisa ani jacket tong an jacket o jacket reza do o jacket reza ya hinke anor tai bo daglo ke ba ma ngi thang kam o jacket ni bagai an kokhe obose bor bai ki kaisa thik ase chongol ko pai khong ka bor tang gundang ni phono kora tang gundang khai ob chin bu hable ob chung bu tong man chin bu right tong or tong na ni ang ke sanam sungo chung je chin lama je thangi tong je chung tom bai kok sapai ka hin ke tang gui sitai start khai ka man tang gui start bor o walai mas start khai chung kaisa officer ni basa la hin se chung tabu walai mai chin slai tai bo ne bor ka bang ma tong je bor chin common people tong je jaga bor busak chin uklu busak tam ngi tong lai khana কিন্তু বড় খাইমায়া খাইকে বং কেস রং না হাজাক মায়া ngo বড় কিরি জাগো বো খায়ো কিন্তু
ang je situation ang daily thuke ang thupru mokol kholapru ang or incident je mane ang kiriu ki omte ngi thangka chin loge কিন্তু ang harmane ang o borok rongna je ano ba ani munai no chungno attempt to murder khaika chungno assault khaika ano molest khaika chung ang justice ni bagai ang law ne believe khayo ang and law will give us justice ang obo ani bishas খরগোশ রমজা খাতা kho tabuk dora tummi chung day before yesterday koro thangka hinke kai present masa simis tongmani tai masa to bo hospitalized chine hinke baki to kharja khine amte ni khnauta hinke abna am just no request khaika chungno justice re dehine hinke abna jadi ni baba song to masu sogai kana sogai ka ni baba se pu ama no ni bra kok sil sa actually to mukha obui tong pro chung bukun khame ang chung kuni simise tai masa manai tongo bono to romi sin nar khata phaidi ne ka ang buri boro ang stop khaina nai tongka ba khaina nai tongka inke je line nai rok duijon chela nugui se bol duijon kre hinke chinta bu jar kthang bo phaya kamu jemne temne ang baba no phone khaika baba phaisi di chungno buthar par na no munai no buthar par nai khaini sawi se baba jemne baba borok hor ka police present no ponto se police rock control khaire man le o situation borok phai ulo se baba phai je baba phai bo to boni police ne hoite bo boni kam khai tongu boni area phano bo to kam khai tongu bo phai ka boni busajla ro busajla duijon or bui tongu boki dukhu nang pano bo to phai ka ble banchiri no nen bu phani mote tinu phai ka ne le nokta ba bom high justice justice to chung namu because onte hai onek kichu ungi tongo chini uklugo chung shia chung ta ang obono sanam suki jodi no kebo ba kunu kichu onte hai khai ke please no rights ni bagai khai ma khai nai chung tabung jore le chung tai obo ku ani bang angje sanam songko obo bure chela obkune obo it's about humanity no or borok insaniyat hini krida kaise humanity hini krida ba ke no borok bure masa chela masa no bui tong man ka am sab borok mili we ba ke bui tong man ka no or kisa kon bukha krida mane am suke humanity kringi thangka da o borok rok je ano bumani ano eso khamen ani manai no bumani kisa kon bukhawa iha kure and or borok ko ma asukja potong nai tong mani ke bo phai buthak paya अब सबसे दुख ना कासे हम के borok man kana चिन borok botong चिन borok botong bong borok ne to chun kana expect bo khaya ठीक আছে expect khaya but चिन borok le kisa le phai kisa tamon kha khaina nang mani kisa akon do borok bo situation no kun khamile kokre kintu tabuk je chung nai tong mani chung justice nango tai chin loge je mani one borok ne loge bo omte ng tong khana uklu ko chung sia ge bong bagi bor wala nai an bagi bo wala nai an brand bagi bo wala nai o ang bus lo no justice simi sinamo am song o borok ro dati no tai du tin jon to borok dati no rom ta kunin bagi simi no ang nai